Jeng Bea Rongpen Popsil Puta Adak Kaselampon PMSY Atowar Kasai Oyajok Rat Kachesong. Juri Kindeng along PMAYG ahem kikim patang tedet. Lang lokso arartum non puta kacelar hegdun longwang belang. Kajing hon karbeng long life kilang arat ona phantami nilihin pen ani kang sama karmo bajarik lo kardom. Pini prime time berta long pen nilisami Julie Bepi non arjik tha bertang don pen. Rong rup kachuki malong kenang sotnai ang bong pen towar tai sonlo. Towar jongsi misenote rong rup ke klar dado. Laso towar sorkar pen nangkapalilu tangte raraphan matha ponsi contractor atom setami kaselampon kimesana bangke akinang sot. Lason si Langpher constituency angkang arlo volongko maji pen kilometer truck suse kahelo Jeng Bea Rong pen Popsil Puta adak kacheleng messenger aphan sorkar pen kilometer hinira achitim sose atowar PMGSY pen kedamtang suri hinira kresir kebaningkan towar kaselam pangchengro. Bangso towar mesen pen kasalam ponji aphan Bokolia Road Division na hin pen Langchari dunse Asim Kumar Datta aphan se kasalam ponji aphan hodailo. Bonta kamang hume me alama bangke Bokolia Road Division along engineer doko gapita lapuan towar kasalam kasai oyajok raratum thurpak se kachesong padopon. Loje nitumon ke bangji laso towar ke mane nilitumbarong ke pan sose na pa mili pansi nilitumke nang somar pitunai. Athe towar ke nili tumke aningkan bang ke towar nang lili laso towar ke lasi nili tumhan ke rong phan ke su ke un e anta nili tumke lasi towar khat bat ke dampune laso towar lasi nili tumke lage ke dang so lasi nili tumhan ke 500 se na somar pinang dan contractor tum ke chokche contractor tum nang ke claim pi na ke pelang no joine nili tum non piniani ke towar nili tum sorlo bakado ka beta nili tum chelang do nai koklo lasi nili tum ke non ke nili tum rong si turpak si chelang do no lasi contractor bangke nili tum jong si laso towar jong si nili tum banang lang pipa meme ako nang somar pipa meme pulo tangke nili tum ke an so se si laso akan ke ako chesong tu so towar bangke lasi alang li ke de konsil tuman talo choding riglo alang li karbiang long CM tuliram rongang alang li panta Piling tuman towar nang lang towar pamese. Contractor Asim Kumar Datta ke klemasai lapuan kahinu iri penta tharli unsera towar kaselama bangke chokche. Lasi KAC atumpen Langchari dunpen Bokolia Road Division atum puthot bangso towar kaselam thu pamiji aphansi rapen kachuningri padoponthu. Pinangarni giting pen editing je pen bangso towar Popsil Puta pen Jeng Bea Rongan na PMGSY scheme kita pun sorkar pan gitu pun dalam suatu nasi penangaran pen gitu dulu staf ini kita make tang nah hello jo atau war kisai keselam ke oya jo ini pini tang long ang kita me iri pen dapur pun on dari dam tetet kita me nasi lason buatan dengkan ho atau war kita amji ko sila ningkai mah rada tumla bangkai itu matha pon hoda jong nasi kaso towar ko division Bokolia Road Division phane puji ning hangel la puthara pun sibonai thu pa me lepon de builder ipidonya phan khang do nang ko polas Volongko maji pen bel sontera karbeng long lai Central Longkachari etuma bangke kiduk ke lagarara tuma phan misen kiduk ke thaga hem donangji pura pipajir bon bomlo Seta contractor atuma hem kikim ke patang pipedet pen pangram su lapusonsi karbi anglong along rialong ke thekon long ke ong Bharat Sarkar hin pen Bharat angkang along kidok ke lagarara tuma phan kidok ke thak ahem anke mesenangji pumatha ponsi Prime Minister Awas Yojana Gramin Scheme pen kidok ke lagarara tuma phan hemso kikim piasai I state tin lapena district tin alongta dengpon bomlo Bhara radang prek jamalong rialong kiduk ke lagarara tuma phan PMAYG ahemso kikim piponason thak thaksi Karbi Anglong district arlota prek jama constituency along penangan sai gideng thekdun longlo
Lason thak thaksi Amreng constituency arlo jirikindeng ahawara long sitami labangso ice cream pen pinangan kidukelak araratuma phan kimpi pon bomlo. Bonta jirikindeng BJP local amaithu Robin Hanse ahin pen bolon tiso aphan kikim pipon PMAYG ahemsu kikim patang pipon bedetlo. Lasi bangso puthak bolon tiso ahin pen thikadar Robin Hanse aphan prabjin pen kikim nang patang pipon ang jipusi kachuning ripadopon. Lapen kontraktor Robin Tiswa Bangta nang patang pipoposi thakdun bomlo bonta non ningkan isi plengder apita nang patang pipon pelang posi ahemso kelong dunbek abang ningjepon Semala je ile chok che kalilo Robin Hanse masih chok che Robin Hanse kayak kopila lah laga kontrak lo deh. Kumlo nisa namang para uitiko Pasanding tang urasan sinatha puyala ha ni tumtak pesa chudai begalim matiko non second phase dalang third dalang mati puyala ha mang para ma second phase third phase la machi ne hem bitalang pona lo ko passbook ta nang pipe Passbook dah nak pon pida. passbook ta nang pon pida lo Pongguan se pesa golai kau ulai le cecini dun mah. Ponggoan chulai ulai le mane ni ulai dun long chenga bangke matai sibelang la penda de banganita passbook ta bang pon lo Assam Pradesh Congress Committee kapin khada tengpen Karbi Anglong a constituency tin along Congress aja kong kapang tangjia phanpura Mohila Committee amai phi akimi arpu pek ponlo Kedamtang wo signify crazy arni Rina Phuloni constituency angkang arlo tarabasa pen center ahi thika cheleng ada ga towar kahenu par peka jok towar gari motor ka cheleng kaiki amat chirenang jupensi bek ponanglo National Highway Thomkebra Truck Atowar Pulote Laki Rongrop Arlo Arat Chodle Gari Motor Pen Kacheleng Choji Lapukali Bangso Atowar Pialongke Dead Pia Dangalong Kedoan Nagarisi Chelengji Bonta Tarabasa Pen Center Ada Kacheleng NH Thomkebra Truck Atowar Pialong Ajioding Klui Pen Towar Kahenoajok Kacheleng Sungkrungan Pinlo Lapuan Teglor Pita Kaselam Projia Phan Sai Kedeng Ponavi Lasibang suada kahenu parpi kalong NH authority atumpen kasal Volongko maji mate bokolia bahani adar salong kedamtang jakhong ni phai ingkora hini aningve plastic anghoi isia joini mithang ajirpo apo eraphan nupak pen aphranar mudde Volongko maji mate bokolia police station angkang bahani adar salong kedamtang jakhong ni phai ingkora hini aningve Sanjeev Saikia bo inut arisomar Ranjit Bora ahem alo anut kaprek arisomar pen kachi bohong ahut Ranjit Saikia ahem plastic anghoi isi mate chair phalang no pidaklo Lasophi ajo porphai kebra minute in koimalong Ranjit Bora ahin pen Sanjeev Saikia ahem along andamsi kopi ajoini si nilihema plastic anghoi nang phalang no pidaklo pu karjo ahut banghini angbong lam thama dududlo Laso ahut Sanjeev abang aning kipung chepaklangsi no pa khumjok pen Ranjit acha thogalong thusi adi malong amat paklobuk Arengi so Ranjit aphan tong sekot pen bokolia hospital along pondo setame doktor ahin pen aprandam julukusi pangdak pondo Halapu bokolia police atum ajo amatsi Sanjeev Saikia aphan ritarli phitlo setame Sanjeev Saikia nonamatke kekat kachepatu lokla Ihum plastic anghoya joini ajir po apo eraphan apran karmude rakuthak hadak araratum manghukronglo News X report Karbi Anglong live Karbi Anglong arlo atok anu Karbi atumdet kedu ahawar langloksota isi kelang menai ahawarlo bonta langlokso araratum nonpuanta chingthudung mangbelang Chethan Ponme Langlokso Hawarke Karbi Anglong Mate Karbi Rongsopi Binong Lopule Jongdam Detta Henone Athema Langlokso Hawarke Karbi Pen Kapreka Khaike Abelang Pangbar Dame Komantu Arnia Kaipenloni Inglong Along Loksi Kedo Atumlo Setame Hadagararatum Nonpu Anta Keche Asuatuma Phan Chojor Cholana Hinanat Dimklong Pekon Pesi Amithanga Tumsi Gulat Hehuita Chedo Thiblang Bonta KAAC kachare atum kapanung kogajok langlokso araratum nonputa mesen atowar chileng dunlong lesi langbung atowar si ningkan kang thimta chileng nangbom langpusi hadagararatum ningririnti Ahodisia porpen langdam lote UPDS KLNF KPLT atum amithang asong chiklembom ahutke ha pusi nangchepa chonglo
bonta non ke alang litumta nang panung ko kason si doko risim ke barim inut bang hini atumke KAAC alom arleng ke theke mandu na tumta dolo lasi alang litumta ahud isi kachapachong damadimlo pu matharin tira lang lokso arara tumaphan seruble nang pi uthek theta ke mesen kachelenga towar lapen kijuna lang se kachelanga hempen chenglok mesen lo kacharle abarsai anki nang pi pona sonte ningching sampikja podluposi ninjerinti Langlokso arat kaching thudun thek thirek aputhak lake Korkanthi constituency MAC EM Raju Tiso kelang nangkapang krevia joksi kachelar lapen kaching thurang thek abedetlo lasi non KAAC kachari pon bomalong jakong ke thenai abangphu KAAC CM Tuliram Ronghang ahinpen langlokso arara tuma phanta kanghon kangjinso do pulote kemisen kachelenga towar nang pipon bek thaposi raratum kachoning ripadopon News report Rosanan se Karbeng Long live. Tang di bini prime time ke lapon si kang tonik lo dome thagme ajo ke me.